Smisha Cathal Waters, agus is mé steward gan scanan Rolla Saor. Tá chóir lánach sa scéil seo, agus mar gheall go a lunas sa seachtaí bhí cód áire ag pastal wein, agus nar idir bhí sé andeach na cóir sin all. So, caicís rih an tafide, honnig me cór an cór díra go bhí wein ar an móthir, agus ag gemacht leis. So lean me agus nar stop sé ag stáisiún petrol, chuma max dúrmar an fearr, me Cathal gan an cóir úsáid agus sin an cóir atá. An rair déanar tá sa scanan, déta rágra sé an dúchláánach gon na heisteoirí. Bhí ar é dhéanana déarnach san ní sa go is nach meach aon den na timpeall agus na heisteoirí gá dhéana, agus sa deireadh hall tá me ceappa gur rair iontacha tá ann agus tá spáineann sé an cinál fás agus an fóbairt a bhí ar an cadrah idir an bheirt. Rinne mar an scanan Rolla Saor scanan, agus ní minic i dhéantar ar níos agus bhí scanan ag an buinte sin cineálaigh fáilháis agus sinna fágram ag géirí go mbeadh an taithí agam a bheith úsáid scanan. So tréisún an rair déarnach a hafide, doscail tríhimpist, doscail duine cínta an cineál cruiscin beag nó an mag in around negative ann, agus doscail siad suasa agus scuileidir seach an solas, agus bhíal sé sin leag an negative. Fecinn tú sa scanan gur cineál rud an stylised town, ach níos sin a bheith gceist an a churbe, ach ag dearan le ceapan go naibbrinte. Morach TG Cathal, seansmánach mech an dain feici am is mar atá. Seansmánach mech me hééis an bóla leis an idirtin daoine all-in specialta, daoine le scéalta sever, daoine le gaeilge sever. Go háir an sean glún anis atá gimacht wein. Tá me hééis an idirtin am a chatha leo, gur mór an fribre dé thomsa agus buchas le TG Cathal an deisisin na hortum.